Che okoy menaya? Aling ge, johar ge. Hoi, johar. Aben ge phone keda ben, mai tikin baro padaw kin mente. Iya, aling geng, aing geng phone lida. Ne ko hon ko sama padaw, pako padaw tana kai. Sama jeta ro ko honor tana kai, okon taring unung tana kai. Ina mente. Ena sabi hon ko lockdown ena te sabi ko kharap chaba tana. Ina mente aling uwa uwa ko phone kete online ling padaw ko mente na online re kako padaw tana hon ko. Ka ge kako padaw tana, sama mobile ko saba kada ko sama en chiken en Free Fire no chiken ko menia ina ko ulu. Ena mente aling uwa uwa sen kete lina to ling padaw ko tana hon ko. Oh, acha, acha. Bugi nen do. Acha, uwa, uwa, uju, uwa. Ar juga duk len ben. Ha, acha ma. Mai tikin do? Neko, nilka ko unung tena ko china ko ne padaw kin. Na barsin dese muskil hai. Nan chiken chiken game ko lena ina ko game esi ko nanga padaw re kako diya. Mai tikin. Master uju kene juara iben. Neko sama unung re unung chaka kana pi. Mobile ko rukhe ben ju. Acha master, aing da ajo kain abu. Ha, ma, ma. Ni da ako ri te ben. Ni min jete jete ben uju yene. Ya ben phone le do na barsin hon ko kharap chaba tan te ban sicha buddhi kako name tana. Japa unung unung tege abu nen Jharkhand disom do sabi nosto chaba tan, diku kore chaba tan. Iya, iya. Endo tisinge tege padaw e ben chichilke? Tisinge tege jogan daling padaw ba to kine. Acha, en thik hoba. Ya, dake mai tikin mar duk ka kin tar mar. Padaw ba to kin duk ka. China pe ola tana? Nutum ko. Nutum ko, endo baniye te na padaw pe na je uwari oka pe padaw chite? Sir ni min saning ete uju kana hai? Iya. Acha, mar endo in pain paiti ko inela. Iya. Endo hon ko padaw pe tana na do abu subject English kana. Iya. Ha, English te na prothom riya, prothom achar re tege bu padaw tana. Thik gaya? Iya. Ena A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. Hon ko nina nimeng no go lepe nen riya sabin ol kete uduben pe. Iya. Chi, hon ko ape do padaw tana pe, chi unung tana pe? Alia master ge dume kana ko padaw lia. Ne, ro master. Chi master? Ha, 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 ha. Dume kai ben nita padaw te mente ben uju kana. Ei hon ko. Na? Ale phone ne, padaw pe mar. Aben do duma mane chilke ko padaw kane hon ko do. Sama ben poisa ben idi tena do. Ka ge, jete jete ling dilan do, juka riya hoyo toke ling ling dom to ben. Padaw bi ben ho. E mai hon ko, mar ban do padaw man, do ban mar padaw ben man. Neleka master ko okle domo hor do ape padaw le pe bagiya. Ape ape mon tege padaw pe. Padaw kane te bani engineer, baniye okil, baintia urui pe. Baniye baniye padaw kane do baniye baniye poisa taka bita dube kane te hoyo pangka tare. Kabu padawa, kabu siana, enre do jauge sita ayub, hasa dupule tia, hasa ure tia, jata jita tare, kako achubu ena do. Padaw riya sumai bita kana, padaw tia urui pe hon ko. Padaw pe mar. Bugite padaw pe mar. Amo master em dumo tan do? Iya, hon ko, jukan dum no ena, bugin riya hoyo. Sama ge poisa do media? Ka ge padaw pe tia ge, bani budi ena ge wa wa sen ke ting padaw pe tia, uru kade padaw pe ge. Bani sicha ima pe ge, ala puru bani te padaw pe. Iya. Ho. Am babum bol keda? Iya. Da ke aguim da. Haan, bani na tale me. Ne. Am do rasgulla em ol keda? Iya. Oh. Am do, Nandini? Kage. Kam ol keda? Ka. Marang ja ole mar. Dake am aguim da. Oh, nena juka thik no tole mo. Marang ja ol ked udubañ me. Nen balo. Ne hon ko do ano misa ko unung ne. Ne master auri. Ne master auri emi te na, jitiye ke ne emi baniya kachi. Auri. Ne master. Haan, haan. Baniya ben dume kana ben kachi, ne na, neko hon ko do unung te neko. Hey, hon ko. Alope ununge. Alope ununge kaji to mana ting tene ko jite. Aben do giti ho ba. Kako samjha. Imin bani ben kaji tene en online re bani padhaw kowa, bani padhaw kowa, ne en nilka pe padhaw tana. Nen master do poisa ge iri te abudi torang ina mente buju ka sama dum dum ko na kachi. Nen hon ko ka, hon ko. Chin ape chika tene padhaw pe mentan do unung ge pe unung tene kachi. Da mobile ko. Ala.